Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Етӥн будэтӥсьёс юрттэт куро Сьӧлта ёросысь гигант возёсын. Сое Совето Союз вакытысен кизё-утялто. Нош югдур секытлэмен етӥн улэ сётэммесэз 400 гектарысь 100-озь кулэстӥзы. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Туэ етӥнмы удалтэмын. Тӥни кыӵе умой, чебер, кузь. Сьӧлта ёросысь «Гигант» эштосысь валтӥсь агроном Нина Рылова огласянь туж шумпотэ мерчанзы удалтӥз шуыса. Мукет ласянь сюлмаське, утялтыны дыр вуэмын, нош зор-кот сэрен уг быгато. Етӥнзэс толэзь-талэсь азьло аразы, кот улын кыллемез умоен берытскиз, со умой вуиз. Куроез капчиен куашка, нош мерчанэз кыле. Туала вакытэ етӥнэз октон-калтонэн гинэ сюлмаськонъёс ӧвӧл, та удыс ас понназ мынэ кадь, кунлэсь кулэезъя юрттэт уг вуы, шуо гуртоос. Нокинлы но со кулэ ӧвӧл кадь потэ. Уг тодӥськы, кытчы сое сдатьтом, кӧня со вуоз уксёен, дунтэм кошке. А сомында ужано, сомында сое кароно, жаль потэ. «Гигант» возёсын буртчинэз Совето Союз вакытысен кизё, соку ай 400 гектар муэз со улэ висъяллязы, нош туэ 100, со но сямыз понна гинэ. Куке но мытэм ужез урытыны туж жаль, шуэ возёслэн тӧроез. Может быть, когда-то государство повернётся к нам, будет уделять этому больше внимания. Лён будет востребованный. И вот поэтому мы надеемся на будущее, что будет лён востребован, будет хозяйство жить, будет приносить доход. Нош туннэ етӥнлэсь бадӟым табыш поттон сярысь вераськыны уг луы. Етӥн комплексэз азинтонъя элькун программая кидыслы, удобренилы, эстӥськонлы ар ӵоже субсидий чакламын. «Гигантын» 800 сюрс манетлы ужкагазъёс дасямын. Программая азьвыл трактор но ӝыны дунын басьтыны луэ ке вал, табере сыӵе луонлык ӧвӧл ни. Возёсын одӥг МТЗ басьтыны быгатӥзы ик, нош етӥн утялтон техниказы мырдэм шока. Кызьы вера инженер, та агрегат мулэсь метр но ӝыны пасьталазэ гинэ кутыны быгатэ, нош со мултэс дыр, кужым, эстӥськон быдтон. Техника уз тырмы, со пересь техника, виль техника ӧвӧл. Кулэ субсидирование, басьтыны кулэ вал сеялка, льносеялка кулэ вал, комбайн, льнокомбайн кулэ, пресс кулэ. Ну, почвообрабатывающей техники кулэ тоже вал. Вуоно арысен етӥн будэтӥсь возёсъёсы кун юрттэт выльдӥськыса вуоз. Соослы 5 процентъем кредитъёс висъяськозы. Оло, та воштӥськон кулэезъя табыш поттонын нырысетӥез вамыш луоз. Кылсярысь, Россиын будэтэм етӥнэн туж кулэясько Китайын, соос мерчанэз али Белоруссиысь ворто. Нош со дыре Колесурын етӥнлэсь одӥг пайдаез вань ик — вӧй, возёсын маслобойказы вань. Гуртоослы пичияк ке но вузаны вӧйзы тырме. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝыны миллиард манет уксё уже кутэмын шаерамы каръёсысь улон-вылонэз умой карон федерал программая. Ижысь Гогольлэсь нимзэ нуллӥсь бульварын ужъёс мыно на. Кыӵе со луоз выльдӥськон йылпумъяськем бере, шуг вераны. Ӵектонъёс, поръяськонъёс ӧз чалме на. Бадӟым ужлэн люкетэз ӵапак каръёсысь улон-вылонэз умой карон федерал программа улсын быдэстэмын. Отысь уксё вуэмын Ижысь 67 азбаръёсын ужъёс ортчытыны. Программаын каръёслэн улон-вылонзы гинэ пусъемын ке но, со ёросцентръёсын но, гуртъёсын но ужа. Но Каракулиноын, кылсярысь, туж кема ужкагазъёсты люканы выризы. Соин ужъёс али гинэ кутскемын. Та пумысен аслэсьтыз чурыт кылзэ вератэк ӧз кельты элькун тӧро. Это всё в зоне вашей ответственности. Почему-то у кого-то получается вовремя сделать, у кого-то не получается. Заранее нужна экспертиза, нужно помочь, необходимо помочь в документах, подготовке документов, обращайтесь. Нам нужно бороться за федеральные средства. У нас должно быть лучше всех. Если мы берёмся в проект, если мы берём деньги, если мы подписываемся под проектом, у нас должно быть лучше всех. Ватсалом на, туннэ нуналлы тодмо ни каръёсысь улон-вылонэз умоен карон федерал программая. Вуоно арын Удмуртие 280 миллион манет вуоз. Со вӧзы элькун бюджетысь 60 миллион манет ватсаськоз на. Коньдонэз басьтыны луонлыкез вань котькудӥзлэн. Ужкагазъёсын гинэ дыртоно, заявкаосты коньывуон пумозь кутозы на. Нош туннэ Александра Бречалова Вавож ёросын ужалоз, тодматскоз «Колос» возёслэн ужаменыз. Озьы ик пумиськыны чакламын уж бергатӥсьёсын. Нимысьтыз саклык спортлы. Элькун тӧролы возьматозы 2013-тӥ арын ӝутэм бассейнэз. Нош бӧрысь улӥсьёс юанъёссэс сётыны но улоссэс азинтон пумысен ӵектонъёссэс вераны быгатозы. Элькунысь военкоматъёсын эм но ожгар комиссиос ужзэс азьланьто. Сӥзьыл призыв дыръя 11,5 сюрс егитъёс соос пыр потозы. Отын возьмало 90-тӥ, 99-тӥ аръёсы вордӥськем пиосты. Можгаысь ёросысьтыз но озьы ик Алнаш, Грах но Кизнер ёросъёсысь таяз ве 140 мурт армие кошкоз. 50 процентэз сухопутной войскоосын службазэс нуозы, мукетъёсыз ракетной, ожгар инсьӧр кужымъёсы, ожгар зарезь флотэ но мукет ёзъёсы басьтэмын луозы. Нырысьёсыз сюрес вылэ потозы ни коньывуон пумын. Тодады вайытӥськом, призывникъёс но соослэн анай-атайёссы понна Ижкарын пӧсь герӟет ужа. Телефон номеръёсты адӟиськоды экран вылысь. Мар воштӥськоз вуоно арын вузъёсы пырыны чаклась егитъёс понна? Шаерысь вылӥ дышетсконниос выльдӥськонъёс сярысь веразы. Юанъёс пӧлын сётоно экзаменъёс, бюджет интыослэн лыдзы капчиятонъёс. УдГУ сярысь верано ке, бюджет интыос 8 процентлы кулэстэмын, со 200 инты. Воштӥськон золгес шӧдӥськоз юриспруденция но экономика ӧръёсын. Солы луыса ик конкурс но бадӟым луоз. Нош эм академиын чылкак мукет югдур: бюджет интыос будэтэмын, татын ватсаса 15 егитъёсты кутозы. Со сяна, шӧдскымон воштӥськонъёс ӧвӧл, пусъё приёмной комиссиын. Капчиятонъёс сярысь верано ке, ИжГТУ-ын, кылсярысь, 10 балл ватсало ГТО сётэм но зарни значок басьтэм понна. Ватсаса баллъёс басьтыны быгато Ижысь гурт возёсъя академиын дышетскыны малпасьёс. Со понна олимпиадае пыриськоно, астэ возьматоно. Воштӥськон вань школаын дышетскисьёс понна но. Россиысь школаослэн ужан радлыказы выль тодмет пыроз. Пиналъёсты шахматэн шудыны дышетозы. Со сярысь ивортӥз Россиысь дышетонъя но наукая министр Ольга Васильева. Воштӥськон матысь кык аръёсы улонэ пыӵалоз, но предмет одно дышетоноосыз пӧлы пыртэмын луоз. Дышетонъя министерствоын озьы ик веразы: выль тодметлы арняяз 1 час висъялозы. Аспӧртэм урокъёс нуисько Ижкарын улӥсь удмурт пиналъёс понна. Котькуд кӧснуналэ «Нуныкай» клуб удмурт нылпиос понна пумиськонъёс ортчытэ. Покчиосын ужало крезьгуръя усточиос, нылпи садысь ӧнерчиос но дышетӥсьёс. Котькуд пумиськонын удмурт кылын ваче вераськонъёс радъясько. Со «Нуныкайлэн» валтӥсь ужпумез. Карын улӥсь будӥсь нылпи анай кылзылэсь пӧртэм удысъёсын кутӥськемзэ мед адӟоз но шӧдоз. Туала Ижкарын удмурт сямен вераськемез шер луыны пумитаны луэ. «Нуныкайын» нош ваньзы чылкыт удмурт кылын верасько. Дышетӥсьёс но нылпиос. Нылпиос арессыя люкемын. Нырысь 2-ысен 4 аресозь покчиосты дышето, бӧрысь вуо 5-ысен 7 аресозь пиналъёс. Арнялэсь кӧня ке тросгес дыр кылемын удмурт улонысь одӥгез тунсыко проектозь. 21-тӥ коньывуонэ «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетэз ортчоз. Пусйымон, «Мынам Удмуртиын» кылдэм проектлэн мур пуштросэз. Вожвылъяськон аспӧртэм но тунсыко амал луэ удмурт кырӟан фондэз узырмытон ласянь. Уго «Элькуновидение» пыриськись котькуд артистлэн кырӟанэз удмурт телевидениелэн но радиолэн шыкысаз пыроз. Соосты тужгес ӧжытсэ ар ӵоже учкыны но кылзыны луоз. Озьы ик концертын лэсьтэм котькуд видеоролик интернетэ интыяськоз. Нош тужгес устоосыз, вожвылъяськонын вормисьёс, валтӥсь кузьым басьтозы. Туэ вормисьёсты быръён мукет амалэн радъяськоз. Сцена вылэ потэм 19 артистъёс но коллективъёс пӧлысь 12-сэ быръёзы. Сыӵе оскет ёросъёсысь ик келям ӧнерчиос вылын луоз. Бӧрысь финалэ потэмъёслэсь номеръёссэс «Мынам Удмуртие» телеканал пыр возьматозы меӵак эфирын. Отысен ик элькунысь дано но тодмо крезьгурчиослэсь но кылбурчиослэсь кылдытэм жюри дунъет сётоз котькуд ёрослы. Коньдон кузьымен пусйиськом валтӥсь вормисез, со кузьымез висъя «Удмурт Кенеш» огазеяськон. Кӧня ке ар ӵоже ини нимысьтыз кузьымен пусйиське тужгес усто кылбурез но тужгес усто крезьгурез кылдытӥсь адями. Со сяна туэ СМС куараосъя шараямын луоз учкисьёслэсь тужгес, ну, шуом, бадӟым синмаськемзэс басьтэм кырӟась, солэн луоз учкисьёслэсь кузьым, приз зрительских симпатий. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн валтӥсь иворъёсыныз тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ.